Tengo una hermosa familia. Mwen gen yon bel fami. Mwen gen yon bel fami. Sel estal. Se ye. Se ye. Sel estal. ¿Quién eres tú? ¿Quién eres tú? Qui es huye? Qui es huye? Yo soy haitiano. Yo soy haitiano. Moi c'est haïtien. Moi c'est haïtien. Hasil. Hasil. Fait. Fait. Hago lo que quiero. Hago lo que quiero. Moi fait ça moi vle. Moi fait ça moi vle. Il. Aller. Il. Aller. Ella quiere ir a la tienda. Li vle aller nan magazin. Ella quiere ir a la tienda. Li vle aller nan magazin. Hablar. Parler. Hablar. Parler. Él habla español y criollo. Li parle espagnol ak kriol. Li parle espagnol ak kriol. Él habla español y criollo. Decir. Di. Decir. Di. Ella dice que me ama. Li di li reme mwen. Ella dice que me ama. Li di li reme mwen. Venir. Vini. Venir. Vini. Ven conmigo. Ven conmigo. Vini avec moi. Vini avec moi. Dejar. Dejar. Quitte. Laisse. Suspend. Quitte. Laisse. Suspend. Déjame ver una foto tuya. Déjame ver una foto tuya. Quitte-moi yon photo ou. Quitte-moi yon photo ou. Créer. Créer. Ouais. Ouais. Creo en ti. Creo en ti. Mwen kwe nan ou. Mwen kwe nan ou. Amal. Amal. Reme. Reme. Te amamos mucho. Te amamos mucho. Nou reme ou apil. Nou reme ou apil. Jamal. Jamal. Really. Really. Te estoy llamando ahora. Te estoy llamando ahora. Map rele ou kounye. Map rele ou kounye. Map rele ou kounye. Querer. Querer. Vle. Vle. Quiero verte esta noche. Mwen vle we ou aswea. Quiero verte esta noche. Mwen vle we ou
aswea. Poder. Ka, capaz. Ka, capaz. Puedes hacerlo, puedes hacerlo. Uka feliz, uka feliz. Pedir, preguntar. Mande, mande. Pedir, preguntar, preguntar. ¿Puedo pedirte un favor? ¿Es que me acaban de un favor? ¿Puedo pedirte un favor? ¿Es que me acaban de un favor? Quiero preguntarte algo. Moi vraiment de un bagay. Quiero preguntarte algo. Moi vraiment de un bagay. Contestar, responder, répondre, répondre, répondre. Alex no contesta el teléfono. Alex no répond. Alex pas répondre téléphone. Alex pas répondre téléphone. Debes responder a esa pregunta. Ou dwe répondre question ça. Debes responder a esa pregunta. Ou dwe répondre question ça. Aceptar. Accepter. Aceptar. Accepter. Por favor, acepta mi disculpa. Por favor, acepta mi disculpa. S'il vous plaît, acceptez excuse-moi. S'il vous plaît, acceptez excuse-moi. Invitar. Inviter. Invitar. Inviter. Te invitaré a mi cumpleaños. Te invitaré a mi cumpleaños. Moi pral invite ou nan anniversaire naissance moi. Moi pral invite ou nan anniversaire naissance moi. Llegar, river. Llegar, river. Rod llegó a tiempo. Rod derivé à l'air. Rod derivé à l'air. Rod llega a tiempo. Saber, conocer. Conocer. Saber, conocer. Conocer. No sé qué es eso. No sé qué es esto. Moi pa konen ki sa ye. No sé qué es esto. Moi pa konen ki sa ye. Lo conozco muy bien. Lo conozco muy bien. Moi pa konen li très bien. Moi pa konen li très bien. Explicar. Expliquer. Explicar. Expliquer. ¿Puedes explicar la respuesta? ¿Puedes explicar la respuesta? Est-ce que ou ka explique réponse là? Est-ce que ou ka explique réponse là? Est-ce que ou ka explique réponse là? Prohibir, prohibir, prohibir. Interdit, interdit. El gobierno prohibió fumar en restaurantes. Gouvernement
te interdit fumer dans restaurant. Gouvernement te interdit fumer dans restaurant. El gobierno prohibió fumar en restaurante. Cancelar, anular, annuler, annuler, anular, cancelar, annuler. Cancelo mi cita. Cancelo mi cita. Moi annuler rendez-vous moyen. Moi annuler rendez-vous moyen. Estudiar, étudier, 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 estudiar. Estudio español cada día. Estudio español cada día. Moi étudie espagnol chaque jour. Moi étudie espagnol chaque jour. Quejarse, plaigner, porter plainte. Plaigner, porter plainte. Quejarse. Ella se queja de todo. Li plaigner pour tout bagaille. Ella se queja de todo. Li plaigner pour tout bagaille. Quedarse, quedarse. Rete, rete, rete. Ella me pidió que me quedara más tiempo. Ella me pidió que me quedara más tiempo. Li te mandem rete plus temps. Li te mandem rete plus temps. Li te mandem rete plus temps. Ganar, ganar. Gagner, gagner. Tengo que ganar este juego. Tengo que ganar este juego. Moi dwe gagner jouet ça. Moi dwe gagner jouet ça. Perder, perder. Perdi, perdi, perdi. Perdí mis llaves. Perdí mis llaves. Perdí mis llaves. Moi te perdi clé mwen yo. Moi te perdi clé mwen yo. Buscar, chercher, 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 chercher. Estoy buscando mis llaves. Map chercher clé mwen yo. Map chercher clé mwen yo. Estoy buscando mis llaves. Encontrar, encontrar. Joindre, trouver. Joindre, trouver. Encontraré mis llaves. Mwen pral joindre clé mwen yo. Encontraré mis llaves. Mwen pral joindre clé mwen yo. Jugar, jugar. Jouer, jouer. Juguemos fútbol. Juguemos fútbol. On joue football. On joue football. Tomar, prend. Tomar, prend. Déjame tomar esto. Déjame tomar esto. Qui t'aime prend ça? Qui t'aime prend ça? Ver, ouais, ver, ouais. Me gustaría
Villa. Mwen ta reme we li. Mwen ta reme we li. Me gustaría verla. Sonreír. Sonreír. Sourire. Sourire. Ella me sonrió. Ella me sonrió. Li te souri bay mwen. Li te souri bay mwen. Gustal. Gustal. Reme. Reme. Me gusta mucho tu sonrisa. Mwen reme souri ou an pil. Mwen reme souri ou an pil. Seguir. Suivre. Seguir. Suivre. Sígueme por favor en Facebook. Sígueme por favor en Facebook. Suivez-moi s'il vous plaît sur Facebook. Suivez-moi s'il vous plaît sur Facebook. Conduire. Conduit. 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 Ya aprendiste a conducir? Est-ce que vous te appris à conduire déjà? Est-ce que vous te appris à conduire déjà? Ya aprendiste a conducir? Olvidar. Oublier. Olvidar. Oublier. Olvidaré? Non. Olvider mi contraseña. Mwen te oublié mot de passe mwen. Mwen te oublié mot de passe mwen. Olvider mi contraseña. Poner. Mete. Poner. Mete. Pongo algunas flores en el florero. Mwen mete kek fleur nan faz la. Mwen mete kek fleur nan faz la. Pongo algunas flores en el florero. Comprender. Entender. Comprendre. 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 Entiendo muy bien. Moi comprendre très bien. Entiendo muy bien. Moi comprendre très bien. Tener que. Deber. Dwe. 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 Tengo que irme ahora. Tengo que irme ahora. Mwen dwe ale kounye a. Mwen dwe ale kounye a. Mwen dwe ale kounye a. Komel. Komel. Manger. Manger. Escaro comer fuera. Escaro comer fuera. Li chè pou manje deyo. Li chè pou manje deyo. Bebe. Bwe.